Mai ti ora voi. Adesso non puoi che... Apa? Benar guna kenapa? Ya aja. Ada soal apa? Dia lagi berbeda. Kau tahu kan? Sinyal mah orang saya keras. Apa aku?
tulizo nazo, hakuna kuingia mbinguni na dhambi. Utaiona tuko mbali sana, lakini kuingia hautaingia. Mizigo ni dhambi tulizo nazo, hakuna kuingia mbinguni na dhambi. Utaiona tuko mbali sana, lakini kuingia hautaingia. Maradhi mengi na kupenda mali, pia anasa na ufisadi, kutoa rushwa na uchochevu, ndivyo vikwazo vya dunia hii. Maradhi mengi na kupenda mali, pia anasa na ufisadi, kutoa rushwa na uchochevu, ndivyo vikwazo vya dunia hii. Je, utaingiaje Yerusalemu na hiyo mizigo yote uliyo nayo? Njia ni nyembamba tena lango ni dogo, afadhali uache mizigo nje. Je, utaingiaje Yerusalemu na hiyo mizigo yote uliyo nayo? Njia ni nyembamba tena lango ni dogo, afadhali uache mizigo nje. Mizigo ni dhambi tulizo nazo, hakuna kuingia mbinguni na dhambi. Utaiona tu kwa mbali sana, lakini kuingia hautaingia. Mizigo ni dhambi tulizo nazo, hakuna kuingia mbinguni na dhambi. Utaiona tu kwa mbali sana, lakini kuingia hautaingia. Nakualika Bwana Yesu, uingie maishani mwangu, unitawale siku zangu zote, unifikishe kwenye uzima. Nakualika Bwana Yesu, uingie maishani mwangu, unitawale siku zangu zote, unifikishe kwenye uzima. Je, utaingiaje Yerusalemu na hiyo mizigo yote uliyo nayo? Njia ni nyembamba tena lango ni dogo, afadhali uache mizigo nje. Je, utaingiaje Yerusalemu na hiyo mizigo yote uliyo nayo? Njia ni nyembamba tena lango ni dogo, afadhali uache mizigo nje. Mizigo ni dhambi tulizo nazo, hakuna kuingia mbinguni na dhambi. Utaiona tu kwa mbali sana, lakini kuingia hautaingia. Mizigo ni dhambi tulizo nazo, hakuna kuingia mbinguni na dhambi. Utaiona tu kwa mbali sana, lakini kuingia hautaingia. Utaingiaje Yerusalemu na hiyo mizigo yote uliyo nayo? Njia ni nyembamba tena lango
utaiona tu kwa mbali sana. Bwana Yesu Mwokozi aliyenikomboa. Je, utaingiaje Yerusalemu na hiyo mizigo yote uliyo nayo? Njiani nyembamba tena langoni dogo, afadhali uache mizigo nje. Je, utaingiaje Yerusalemu na hiyo mizigo yote uliyo nayo? Njiani nyembamba tena langoni dogo, afadhali uache mizigo nje. Mizigo ni dhambi tulizo nazo, hakuna kuingia mbinguni na dhambi. Utaiona tu kwa mbali sana, lakini kuingia hautaingia. Mizigo ni dhambi tulizo nazo, hakuna kuingia mbinguni na dhambi. Utaiona tu kwa mbali sana, lakini kuingia hautaingia. Maradhi mengi na kupenda mali, pia anasa na ufisadi, kutoa rushwa na uchochevu, ndivyo vikwazo vya dunia hii. Maradhi mengi na kupenda mali, pia anasa na ufisadi, kutoa rushwa na uchochevu. Je, utaingiaje Yerusalemu na hiyo mizigo yote uliyo nayo? Njiani nyembamba tena langoni dogo, afadhali uache mizigo nje. Je, utaingiaje Yerusalemu na hiyo mizigo yote uliyo nayo? Mizigo ni dhambi tulizo nazo, hakuna kuingia mbinguni na dhambi. Utaiona tu kwa mbali sana, lakini kuingia hautaingia. Mizigo ni dhambi tulizo nazo, hakuna kuingia mbinguni na dhambi. Utaiona tu kwa mbali sana, lakini kuingia hautaingia.
dhambi tulizo nazo, hakuna kuingia mbinguni na dhambi. Utaiona tu kwa mbali sana, lakini kuingia hautaingia. Mizigo ni dhambi tulizo nazo, hakuna kuingia mbinguni na dhambi. Utaiona tu kwa mbali sana, lakini kuingia hautaingia.
nifikishe kwenye uzima. Na kualika Bwana Yesu, uingie maishani mwangu, unitawale siku zangu zote, unifikishe kwenye uzima. Je, utaingiaje? Njia ni nyembamba tena lango ni dogo, afadhali uache mizigo nje. Je, utaingiaje Yerusalemu na hiyo mizigo yote uliyo nayo? Njia ni nyembamba tena lango ni dogo, afadhali uache mizigo nje. Mizigo ni dhambi tulizo nazo, hakuna kuingia mbinguni na dhambi. Utaiona tu kwa mbali sana, lakini kuingia hautaingia. Mizigo ni dhambi tulizo nazo, hakuna kuingia mbinguni na dhambi. Utaiona tu kwa mbali sana, lakini kuingia hautaingia. Utaingiaje Yerusalemu na hiyo mizigo yote uliyo nayo? Njia ni nyembamba tena lango ni dogo, afadhali uache mizigo nje. Je, utaingiaje Yerusalemu na hiyo mizigo yote uliyo nayo? Njia ni nyembamba tena lango ni dogo, afadhali uache mizigo nje. Mizigo ni dhambi tulizo nazo, hakuna kuingia mbinguni na dhambi. Utaiona tu kwa mbali sana,
mapumziko marefu, na nikilala kimya kaburini, deni langu nitalipa na nani? Uhai wangu ni deni, inatakiwa nimfanyie Mungu kazi, japo ni nitapumzika usingizi wa heri. Uhai wangu ni deni, ninataka Mungu kazi, japo nilale nikiwa naye Mungu, nitapumzika usingizi wa heri. Inatakiwa nimfanyie Mungu kazi, japo nilale nikiwa naye Mungu, nitapumzika usingizi wa heri. Uhai wangu ni deni, ninatakiwa nimfanyie Mungu kazi, japo nilale nikiwa naye Mungu, nitapumzika usingizi wa heri. Uhai wangu ni deni, ninatakiwa nimfanyie Mungu kazi, japo nilale naye Mungu, nitapumzika usingizi wa heri. Uhai wangu ni deni, ninatakiwa nimfanyie Mungu kazi, japo nilale nikiwa naye Mungu, nitapumzika usingizi wa heri. Uhai wangu ni deni, ninatakiwa nimfanyie Mungu kazi, japo nilale nikiwa naye Mungu, nitapumzika usingizi wa heri.
Nyamach ko yun. Mizigo ni dhambi tulizo nazo, hakuna kuingia mbinguni na dhambi. Utaiona tu kwa mbali sana, kuingia hautaingia. Mizigo ni dhambi tulizo nazo, hakuna kuingia mbinguni na dhambi. Utaiona tu kwa mbali sana, lakini kuingia hautaingia. Jangan intataya ye ase obachani wao ongiranyeka coming home never more to wrong. Open wide thine arms of love, Lord, I'm coming home. Koirana gojanka intataya ye arse obachani wao ongiranyeka. Nitapumzika nikiwa heri, uhai wangu mgeni. Ninatakiwa nifanyie Mungu kazi, japo nilale nikiwa naye Mungu. Nitapumzika nikiwa heri. Kupatana na Yesu wakati
zake ambazo amepeana ni za ukweli, na anasema promises ambazo ameziweka atazitimiza. Yesu amesema nitaenda kumwamsha aliyelala. Yesu anasema mwende, ninawatuma nje, mwende mkawahubirie ambao wamepotea, nao nitawapa uzima. Nitaweza kuwafufua, nitaweza kuwainua, nitaweza kuwaleta katika ibada, nitawaleta katika toba. Lakini wengi wetu tunakuwa kama Yona ambaye aliyotumwa Tarshish, aliyotumwa Nineve, akaangulia kwenda ni Tarshishi, kwa sababu alisema Yesu, wewe Mungu, wewe ni wa upendo, na najua ambacho umeniweka katika moyo wangu, nitakapowaambia wale
Yesu wewe mali takasa mara alipo kete mwana mbaburani aipo hata kitu na swasi wote ndio tabia ya mwana na wao amin mwana ya sasa umur sasa na mani bali sama utama aba sosial mugak kata saya kurang sekali untuk kisah mara berdasar ini baru tiga mana dasar itu semua apa no sabia dari sana kalau juga kama mwezi Israeli ngirane tu sababu sasa bagaimana bisa sasa kabati kabati soko kwa mama kapso utira soko kwa Yesu obedience amen thank you Chico sabia oh chico sabia cenara gitu itu chico sa sabia jajar chico sabia orang sabia mana wasa ngombe iwabo barende tari bobe karibu lakini tinda romo nyali baria Oni manyete? Ono manyaliwa? Ya waisi katinda aranduri. Ya nduka. Daranduri kada na chiruchinda. Asala mwana matana una aranduri efidiwe kurusibwe waro. Wachira mwezi. Good. Mukanya atiga asia ngorora wana bali wa minto wa maro wachia narangeli abanjalia ono mbale tarangeli ko barangeli baro batene karibu bas akweli bali ba abangi na babons bikori bonchari eminati ratiga na bonchari eminati baranga abuse eminati ya eba nisinga yonyoma aya okay ora tuamboli ana burichiyo pare ngabaru bo chali wako baba na baba kuchikala cy'umusaba bari batate na bari bataba bari batige okay ora tramu do marasa warusi we video bari bari abonko borigo maete nande to chondora ngambo berapa bari baru jadi bari moro chimbaro yamarasa bari baru bo machoge rikenya awon sibechi korera chenyu sabia ko borigo yamarasa mo na no tugekire bari baru ogetutu sewa disia nyome ogetutu korangale bakali ba le ngora kin bono ranyo nga ogetutu ya tambe ira batate ko agud muabo bali ko ko ige kiera wande batene ne tin ko manya useni bari ba ogetutu good baro momi thank you very much
baru borangi se itorobo bari baru borangi rogorari nyamache guchirogo abai bat okay aba ngabo umongina wedio tari anato baro abaru borangi ora anto bajina ro che bai chire nyomba mungaru etari okay bachir nasi buri bagen iya mana san wana anta ete mokuani musambir kana chikara chia sabia anda mabana dia bana ba yu sabia buna bari maya ga mo para kana bara buga maya dan mo ikaransa iya mana san atin kora tibi yu sabia buga te da kita mo yo karibu wana na ka diri mo ga ko yo buya ka buya cha kwas Roti dah apa ramai? Makoi banara. Where's our sister? Berari. Ibu aja. Kalau macam aku jangan aja ibu. Ibu porsi. Kalau itu kalau mana? Numa itu nggak tunduk ke wah. Thank you. Wana lagi, kajo mau buat jangan ada macam apa sih. Kina ini apa kamu? Untuk kayu apa itu video buat. Nah kira ini mau apa orang marah, nggak pun dari itu apa kali. Minta sih saya ini tadi itu nenek kaki kau bakum. Terus berkau kuas. Oke. Kalau orang buat nak buat ni dulu ya, dia cerita. Ada orang muraman. Juga ada tu usuwe bice, nawa. Hanya orang yang lebih rakyat. Orang sahaja tak kontrol. Ini apa mahu kita kaya orang tu orang. Thank you. As, kita baru semua bicara. Oyo tari ko kuana kende nta ete muigue sauti yae ama kuani ngambi ya more igo muigure sauti moko noi. Asante kwa nafasi mwanana kwa majina ya Katri Itera Magusa. Ndio motangiga na ndo makoko. Ndio motangi na ndo makoko. Kwa hivyo tunafariki familia ya Maroro kwa hii mshiko yenye umepata. Mungu ndiye ajua. Nani? Basi, ndio basi. Ora, itu lu kuana ni kuana. Itu sabara, mai kuana ko sab. Lakini ndio baba kuani ngambo more. Kita Ora na nchero. Ada kitinko aturu baba. Abarandi wara polisi omorandi ogotena. Bishop nkonyora morali bagali morandi. Ine blessing yo morandia. Ataba. Tutigan kore bento kereya. Ete shortcut. Umugambi West application unara. Madam Lynette, please. Namu chipeko ayong ngabere ko ali babuna na ko ay. Aba ibande para ora di ko organize. Biyamono mwewe moyegoyo n'abantu bonse n'abagani barule Nairobi bo bakwani boirire biya biyamono asobola koinu moikira asobola jakoba kirori asinge njokorara kumonganya safia
ndatebi nenche family pole asinge chokora kwa mongina na konya oikire miaka ya bonus lakini naro yo maana ase family na inche bunarenda abande kese bako udibaga nanzu ntokonya udibaga yo bande babichikane kwanda itani nkobodi mogambi onde muchiko Chief, muchifu onde naro ruande ochokoto apola asenge ncho tindo chionga otalenga noada osuke pindi kede akati ko bantu bwata barimu bachire ko twapole kwa sababu barimu bonsi pi motenene igoro motenene ga wasimore sawa bangedi bagabaje bosia ari bonsi kibakonya gocha abantu baminto asitore asina kadari obogumo butokonya gotera nga covid nero no boito sikonaje orerende to bonyora abungo kwa namba ari baichirren tamo ena ne space remember nga abantu kwenda barambarenga amisini lakini yeto kuombia gaya ngapere chika ntonyora ebinyinyi ebi yoto sukami specimen nene abana barimu bachire otwapole Tualungu bakirambia mano asogotoikanga interviewing onde ibaga moko ngabera nengule yo kiombe kiana uruogembo ekiombe kiana uruogembo representative na aro ro uruogembo nchuta bada na oto kwa anyaro ilayo tubwate farase familia ye tubwate umwana yo moyo mwari korangi aba mwamba cyo kuri school omateipol korangi ribarba kuri school ya Yesule oyo kumwa kirisha kuri school twenda kwanga singe jechinsa akakura murande tararandia inganedmu oito kwa manera security ya Gesure rekora asenjo kumusio mwegolio ema makwedinaro saita wale nyese yamon biombe funa na ngedigo abana bagandi baito besko bacho ko twapole wana ko socha sande aba gani mbada batumwa barumna ba laibeito para siasa anya watamu wotene na igoro ochuka batosio tatawe yo wotuma singe njechinsa nemero berinde menge toka da buango ongoro kuombati italinde linalina liwamanyete bakurando konakere abandi mbara abamanyete yete elisa nkere ngali oganika manyira abantu bakora kutua cha itamangana itono mukaka mogere
so iwona tomwa romoro chense ya onjo aba gambia na bala ago tuanjira tuabaiga kangabo no to ubani waikiranire musa sunge miti aba banyune miti bari era bene aba rioreti wen endo etengandeke wesi biesa unino erewo ndo kawaida bebe de biasi ningi 10 egere torigereria to bwana ko ngire mitu toya ndo eria inacho mugambia ina yao incho mwana ntoma igakoro kutenis mayenda oyo choni mayenda yagesaria umwana oyimu amarara abaye kanisa ya STA ukatamuta chikurwa ukamuira agurogoro wano umwana oyimu manyete umwana inumu akinelie kanisa otebire iga abantu baito bakarani twajitaga twaja webetori twagenda minakoro kukesia minakoro kukesia mu mininga no morenera otebire nkoboriare twagani kono uno tore bogetario ande baganda boltangare tunapare omora kutogere to musike nero torutu tugo tomba omachoge endenera myambira bamura bari bayito mwabasika tunekisutu dokobeka barabuba bayembogeto nayo mumurori yare nera bale kata ibunatera ela machuma myambiri mata kuja kana dorende enyere buya yatore kira bangina bayito akere kuya motakia Omorai yo motoma ya mwami atano toide toro atomo kumatai embi ya mono chief omotene ni bumira kumongina mbera no mochio umwasiago wanyabayangu mcheno Evans wasiago seito moinari oyo sirete mbaba na Sebastiano oli sirete kale garenge ndugu yani chingaji chinyinge bawe kale uje kuijiwe shobo kotwale gocha mwa inche nkorera kala nasi musani bancheni no momino ne sana no aga chirura manye gutirumo yakuijiwe shobo gocha igo inche nkorera mono yete mono na tutiro moiri no musani indi kuoga indi kera bono ndete goteba iga omoishimu wa imase kubima manye lilimu antebye nawe nakamutebye agateba nabantu bakogera kirwo kali konyara gaba bari ngaye limo ino ninga tato ontoma ndetege toro kiaye yechizingi kiruwisa igonko be kandi kiruwinya eruwe yamongirire antebye ngirire abamboya bari barugura ariko bayirande mo bayita kwenda nemba besa yabo namba yakabere epara kilomita etwe igabo chaka nanda imadevi baschache nere mbere binte binge era nabatebete nakwegwa kilomita chiaye agacyabo keti kurunya kurwari chiro ye ko cha kugenda igabo cyo kigenda pakaria asako kurusinga kiko sokari era na ubwanje nibwo no bure mono baschache atumagoteba basi bante imbairi boti eyo yeje kuna mekurwari gocha muna tebete ina imu amata chikura ni numoja kubeka maki yinka iyo chiwese cha cheche elija lusikiru bwinyamwe wate chiru bwinya erwe amampa andi uchiari rogoro biyamono inyangi ambera bengiya na nakora mugino kurwanda abana bae kuna ambera arwa atukiza kila mmoja apaki wengine tupate kukatafadhali kwa sababu ya wakati. Naomba wasimamizi waongee neno moja wafariji familia. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tunataka kuchukua nafasi hii kwa niaba ya kanisa la Cornerstone Seventh Day Adventist Church
kuleta rambirambi zetu kwa ajili ya familia ya Maroro mahala Sami Oyugi anashiriki. Sami Oyugi is one of our church member na familia yake, na ndipo mmetuona tumekuja hapa kama washiriki wa Cornerstone kufariji mshiriki Sami, na to that extent the larger family of Maroro. Kwa hivyo tunasema pole, Mungu aweze kuwafariji familia hii, aweze kuwa nanyi mnapotoka na kuingia. Sisi pia tutazidi kuwaombea na tutazidi kuwa tunakipata nafasi tunakuja tunaendelea kuwafariji, na zaidi ya Mungu tujiandae kwa ajili ya marejeo yake mara ya pili, na Mungu aweze kuwabariki. Mante matire ngote banga wonse ya abana abasire irmanu mwabo efamily yonse na boigo na jirani bonse na abantu bekanisa bonse na bayire nyora engore ile bankuru kwa inje bankuru kwa Nora nisi Somali iwankuru eke kanisa ya Ungakarungai ase ewanisi abashiriki igototo mituna Elidas ase ngencho ya corona ntwale goche kikundi yake rero ntoma etenga charity aje serikali baba 50 otwa regetenga noento enda babere bosinto tatukwane ntotatoreka lakini twabaire ngara ya itu na Elidas once kule kanisa Ngataronga barire ngara gocha kanisa yeiga munyale kwenye pokea na mwese karamba mwarorira mwatire gasayara mabe yasaba sisinye kera mwatire kwa bakirori asayara beiri umani naba abako wanu kwa konse oyelele mtone Elida ntironde tobasika idara ya kina mama na asayiri nyaru mu Elida nti kiongozi kiabo yetu aranga babangu tukubakirisha abantu arabu na Elida ntenga ila ambao kwa mimi watenga lakini nenda ntenga kwa Rongai nere ataongea madogo yara aliambiwa na Elidas. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa sababu tuna furaha, kwa sababu neno la Mungu linasema tufurahi kila wakati. Haijabagua kusema ni wakati wa kulia, wakati wa furaha, lakini nasema furahini kila wakati. Na nashukuru kwa sababu zote tuna furaha, kwa sababu tunajua kwamba njia ni hiyo. Muradi tungali tuko hai kabla Yesu ajarudi, njia ni hiyo. Lakini akirudi akitupata tukiwa bado tuna mwili huu, hakika tutabadilishwa na kuishi pamoja naye katika umilele wake. Kama vile ambavyo mmesikia, jina langu ni Joseph Njenga. Niko katika idara ya wazee tukiwa na ndugu Maroro Evans. Nashukuru kwa sababu ya muda huu, na nashukuru kwa sababu wazee walisema kwamba tuje tuwakilishe wazee. Pole kwa niaba yangu na pole kwa sababu ya nikiwakilisha wazee na kanisa la Ongata Rongai. Mungu awafariji kwa sababu faraja zake ndio zinatosha. Hata si tukizungumza mengi, kama Mungu hayuko pamoja nasi, hakika bado hatujafarijika. Lakini naomba ya kwamba Mungu atufariji sote. Mungu aweze kuwabariki. Ibarambo aterimo ate nyangwese nchita bakaju kwani abantu baminu nawe family pole ngani ebimabere sinje chinsa biamore chena aru Nairobi chendenka kwa nakate nana bande chief biamono soko bali bageri
Monginoyo mama Wedra asesta tuacha na esta makia servisa tuarua ero yuba kwani taraji bokwana ande igoroyo mongina mwara angeria nyodo to mwa je enato mwa Elibesa na tumwa mwana wane naro okoro kwa wili kinisichira nyangweso ncherare etwa motiga ga ekanisa oko minyoka ukese maboleo igawe ikaga aja amanya kuira na wote ita tu kwa na mange yore yere okogera wo chicha n'abatebye iri mwara ngeri chifu nga ondora sete ko tasoka mwano yo ntebiri nga nata ete wake kama kamotebire de uwatebire jeninkane yenga na ekarumo murachire saba ibo somiseke tebire nga iga no ntagete kunywa makubwa oku mugwato okoboko wamutebi yoirango yogotara batebye nano arengega karoli tukoliye karomo ngina asira atetepaka akamnyoka ku Nairobi akaenda gesure akaruge sura kada aina arorende na ngote abantuma pingo chale jobona tiyancha sayane umongi noyo ngabo tata biara oyori kirese yetabwe kinga oyino kenyaga mongino mya. I don't know what I can say. Ena moroche mongina ba mabera ano mongina wanje tabantu no mongina utaje tigo bitina ekiare umongina omokong bigi ankore mono ekero na chiete mungu osoma akiga abana na batiete na mama yosirare araiga na tata ubenta batebye yita na batebye apel nyangweso munyagitari ero ibo bono egento na iwete ngakararia nkeringa umongina ntwale nkomoroka yusabia nkomoroka yusaria ngana chete acha ne bitume tebe akagora ne skwali acha kukwani abana bane abana achite kukwani oyo mama nare wilikinisi yana nyagitari akamoro akubisha komo gabe so much shocked ngomungino musirei yomorocho mongino yosometi abana bonsi pi orenge wetachera na mwaiwa baka bosongo na magere na ande tigaba bitario tario bosoku mongino ya renge gotachase urua paka bosongo eran aruyana moroche kia kwalire akinya sai ya mube kasakaya wa musavi yamono abu nona ikera nyatingu ati bakoro murayima nakuwakirishire mangana nabere ngo batigera abantu baminto twakanye nabana baitesiko wachakere weekend kwanda bale school mama ete grade 4 yebire school mwa basakaria bali nainu abade basagairi gocha yasega tega tokochakira bona yonyala bali mwacha mwana ukara nawe school oende nere achikuira ne school abali mwasagairi kuchande moboye Jumatatu bagende school weka motu mie chinguru
asenge abana aba baje kibanda bebire mo basa ngo tigera egas njega siana ngo nyoro rabi akarota mo yeke school uko imokia kobeke ime asenge nje kwafune dichiko garubatrana abana baito bande school mo especially the grade 4 akamanyide ke tambi abana ba class 8 bakora tama matema bakora nabara baikaranse school ke kana ke tarike abaivodi onyo mwaro kwa tenere abande mbaro babasa edis tinimbwate abana bakwate class 8 I want to ensure once bachire secondary school nyoko metu mwana na basate enda huku mchukue onyo na hiyo no basate ma nayo nitafuatilia nijue kufika hapa aje umaibo toza kwari kanyo mwana kwa sababu only under 18 years inebo mwana kwa mwari kanidi abe moka mu murogo lakini remember nga ekwetri evirecha bitere buogo katwatrane tosomi abana baito ekewo atiro mwana no kumwa amasomo inde tukono goranga ko igoro ya covid jame nono mwana musinini okwa watenga covid tigatwerede wona iga manyenge stedi abantu baukwa yame igoro nabanda aruwa bunandega wigunga na akuri kobona kumuto ayabwa tu bururu muberonya neste jetara itaraika erende na hato nyoranga wakule before ikas kwaga na ilivo ika ingana dio mwadio imarasia na pasta na yako swali chi huduma card chiachira sobonge moro tuna chikanisa chasiabu era ndorku baikera to ba chikati chino ko basa bakiba sao kora ke familia kwanda kwa niyo mitorogo abantu bane ba ma tora atikara iganyuma chikati mbwate chinyinga egere ngui gose ya nero ogere nero kigansa wenda mabiranga ntuwanyorwa e family ntuwanyorwa kwanda tawo tuwanyorwa no weka chinsechi tuone gete chinsa kianda nango batwa bekiro mungina arare ase nyumberi yaye lakini abaina basani twasabira mabe Samuel mutwabere eke bana kurangiria neba because chinsa chigo to minyoka mwenzi amore chise mukyabo ino bintu efidi ye murusi bukamuranje uba turuko na isiyo. We want to know that you were here. Very most welcome. Chise mukyabo naba koyobo banywa meretere tuwana kamara change mwensi. Sorry for the oversight because of time. Yabi yakoba ndibo bebera iga efidi yere muina bobera iga kamuranje wao pio si moko bera bakoba ino magere bakoba ino batanga na mosi kuja sana tukundia kamna sana akarimo ko rusubwe bija abo aro mwanje kamna suke masiki bari aba babo takorore kienikia wani good asa ayo tunaona tawo karate wabara ubanga Look at the Romana, I'm over to Indiga. Look at the Romana, take a look. What a moon to run to appear. But
Umawapa buno yo mwenge mosuti motu wa iga buyaro la kana kabra. Umawapa buno yo ngo mwenge kamuranje karago sikana na kana. Ana ko mwenge to wara male. Uma sei na hora kana, na sukia maski, até kwa kuitoa ni maski ya. Ile mwana sawa. Ngabere nchoro morangi kwa hiyo morangi kwa sawa kwa dia paya. Please. Iyo mwana sana, raki kororo musambere kama iwa kamoranji. Akwa ya kamoranji. Iyo mwana sana. Thank you very much. What's your word? Iyo muri Mauricio ono korengera twekire ase chingaki twese abato kore ni familie gwenda se ingana ni nsa gomese bari kubarigania una mwabere mo gotegerera mwaruri barigana mato otegerekia igo aba mwategerere bya nandi mwabere no botoeremo iya mono sana igana mundu je karamada mulinet assistant chief agende gipindi kana unarona kiroyo mo abaga ni tie wiki mugambia gukwana anda manyikwani mangana ali aga ni tugutu inyuria bunu murayo ito assist location ye ono abarisi bara sumusangirikano tenango oyo muwa abana b'umuminoro n'umurisi ari nabo bari Nairobi abaguna bonye gwetenga nibo baraba masabarayi b'ekikanizo kiri Nairobi y'umuntu nakora imirimo minene ono ase engencho y'ikingaki angana n'amwe ari bocha musa yoti wakwe epicha akini kingaki njigo tuanchira yokagiri murisi umare nerure munekirego weke umeke abarisi aicha asabi abande koraira murisi umare nerure chira muri abarisi yera gucha asabi bagari ito twins yono murisi abakwa ni yamuri tutu aletire bora senke simutumu arali ndogara letebia ikiagera na cheki nikija ende agakolera sana tiridiki okwanya barisi bara ngamusa ato itore goro biamono ani biamono asingi jeri tukeli biamona asyomo yaka umusombo ngona nsobya biamona watarine wekera kana jete kina yogo ja sore akubikuroje ogenderere ko umusombo nakobera asinyuma yawo bakachinga kichiga abero gutimuka dore nga igarara oro mwege nwa ndi gara rwenye tuja kwa wakabiri asinjira ya bene twabikire yamate yonse asoko boko kwao oyegitire oyende andi kubwamba no onyondoro otara guitaba sawe to monyere sirugiri ororo ana chekinyiki ya anya kuja sore yali gania suje kwa wakabiri abari bonse baro bisora sekati yabo agendele kubita ya sinkiye na ende kwenda okorera butanga abonsi abara oyoto na cheki no mane yokumanyise ya yarire ana cheki na lero litwe ya senseri wa itoto to heria tokwenda kumenya kana kale bonsi abarte muyotie ikiya twasora wetrasi itecho ni Yesu Kristo oyoro mutolio ito yamasa ono tiri kubwatia imirimo yetu kubwatia oya tiri gatume ono
umurandia urasa katitari umurandia mu district yita akiri nari kwari ni muri serious aricha abigani umurandia ikiagera nero mukono gumurani muri serious karibu sana inchibuna mwaje mchemsugogi anaoda oyobuba baliswe kanisa ya barani umuntu mukoboti umwana w'umuburi igo na inche intugada kore ni kiagera makuru muri sikari the church yamana sengencho yokubina basiyo ocha asenjera yobakwari wanasai lakini familia ya maugro mulenegesio warerwa nomongina umwero getinyasai waliatwa sanga nomongina ase kanisa ya boranyi amasabari ya mambia nonye miaka ya arengi mitambe. She was a lady who could not miss in the morning prayers. Pastor, that is a point I would like you to note. Asego aiga utuachire ase nyangi yumusumbu Nyasaye. Maukuro onyatana na chekina iga lenge a real politician. Walibi miaka ya 1969 mwaruche unakuruana n'umugambi wasi ukurukunyanchoka kisengenge jikamubutora atagete a political right itumeke mokumanya mwachire nyuma lakini eyewitness sukutandrunes tengenge but she gallantly voted for a member of her choice. She's a chasalekire. Pastor Borogongoro, we district ye, ekerumono yo atututu muntu mukuru arinyagancha mu pastoringo chopogoti. Ero chopogoti mere ikayaye nguchikoleta ali kiara tokolere asumusangereka noyiga. Pastor Robert Achok Nerude a pastor district naende station director yechi district chinyinge abunganepie. Pastor, this is your opportunity. Familia Nyasaye nega nyonyeweke samabokai. Thank you. Abarandi bali murata na wote. Wachungaji wote wale mko pamoja nasi. Ameni. Sio wasee wa kanisa, wachungaji. Wachungaji wa madhehebu yote. Ujeni mbele. Tolewe hiyo picha. Letamuruhusiwe vijeye. Kwa ramusange kanuru barandi bons. Ndogo kakanga na bayas diegoka ora kora mabos. Agotambe mwamanya iko ine formula. Usimeno muruhusiwe izango ijirito sawa. Just a few minutes from now we are going to our prayers for the family. So wabaruhusiye kumaliza mseme stand enda mwikaranza balenga bamanyete mbalenga nawe n'abana konta
ndarusi bosi mo kondo biya abale mo ki gandra ba manye ligero jinsi je no irenga jigata ba manye kuma ta ko ligero jinsi oyo manye ta ko ligero jinsi yes mugambi tana te ba tuanyo rukurwa ko genda yes kango cha na banyora town abandu ko nyoba ikiri kada na jeta ikuja mapema sana lakini tumeendelea sana. Siku hizi za COVID lazima tubadilishe mitindo yetu. Kama wakati umekuja katika mambo kama haya, lazima tugeuze timetable yetu. Kwa semina sinini because njinara birake. Seminara bila sama tanga abuangu. Elimu babantu, elimu babande. Wajikuna kwa machi. Mwate ba maranga tenena ne timu iri aja kwa maranga ko pole ina bana ne familia yons. Bawo tenaigo mwa pole ro gons mugo atisuri. Wandu baraji ko mo ngan twa etu hibaga. Unda mo woten kero mo ko mo ranga ba baja ko mo pole gons ba tenena. Bas ba kujivicha ba go ikaransa ba go ikaransa. Ugo jo sabere family ko kune kan. Nyanchiri ntebie family pole nene asiki family na gundu iregende kemo igo yawe kane family yetu asinjira ki omongina ya kora 77 years akarara. My mother also akarara over 77 years. My mother kurara ya wate abamura ikomi umunyaruko ya omobweka igwa bintu bigwa kain bintu bigwa kain arandi ya family 77 akarara motienyi woko tibete motienyi beji kambi na agasti arugweko obeti tabauti. Alafu familia yetu aba muroro tu muzika ya mpweka ando last lakini olia yali gati narora Kristini ngati yole gati lakini watu weke my mother 10 years ago nali arwete sigati yetu bono enga netiko bale mimondale mwegere kwema Dente vega, nini kurandi kware kila wa Nairobi aliupira kamalisa. Mimi tu naombea familia. Lakini lazima kwa sababu wakaliji kidogo. Familia wa mwati gaire mansi. Nyasaye bwanje tomongi narare. And I am very sure you were really touched. Asogot makoma. Njinoyo amo my mother jete mono ambate unatua ile familia bange my sister ninje murubete rieta 1980 konyana akoro form 4 ndini ali akonyorekana ndende mabaka rabu akachandika asimya ki yos omweli oyekanyorwa obobe narengo ekera komonyora anda monyora teka abalengo gocha naliba wande binga mamumi nakona omana so una nacha konyora banyoro mwana uyu wa kodi sere yichia po magoro yari na ichi ngogete imiane lakini ndari guru kinago kiri iko sina kasabiri nganya sawo itu ka kintu tara umuraboka na karongkorra bande mechi babwata babiseke inti yo chikuligere apa muratu gotu baiseke tai ache to dari bilengerari lakini yakarato ko to kagoka mwana oyo tawulit gatale yaza ko igu wankieki mwana mira ke utara tawulit itaikaranse igona dari imbobe tayara tare go kunaise etwa mwanjete
Oba round. Tari go kunaisi. Oba ya agatara kurua sama go kaitu. Ye. Igo agakina igo mwari na kote. Mwari muore boyare tolete ile wana obost. Iya bo atabanyaruka. Watato momura mo tinde batinda yokia. Kamura kamo washuka tiri abayigo bayitwa bange wana ndagete kumanyaba bamuraba batero singe atanaye my sister wana you are my sister inkwa weak son yamba tebi my mato yo nyanjete mono ninje nare gukama akabona iga my wife tabo atime chando na ruara dinde ngombe ito kamaganyore mo ila sinare kora ninje maite gukama nande maite kulende jimori amabe nare ngajiko uya inga kole gasiyi emata nyanje akongombye mali nayo kombigwa iriye sekendi pekendi akondangiryo ngombye agenda gukama cyo onye noko gende tinga gonsorora ontumeka majetaria okungubuya agende tinga tukamenya ubumu ngabo no munyaruka nande ndo mumura nande tiso amatinje boarding school osi 10 boarding school njenga somad a day nkorua ikake ngumbu na chaka asinge njiyogo kon was lakini esoko ikira bono kama yanya saa ule prepare asemi yaye ona iwa muraro mamo yo nyanjite mbono ndamara tikende kiyamana inifakiti ndoko etikedi kama ya kwake sabu tolenge tina tokumwaga chiri nyompe nene permanent tubike everything lere ya ngana bwata abana bamura ekare to bwate blank ikaba umustuku akakukavura atata upasuko kwa kusekoti akibaturu karara igotatiwe nto igeti umorokia na kitua mwanje tangana asama ya atokorete yo torega na kutandika watuka somo onde kayo tani fofo ninto na bose pia ba igete fofo wande bakamenda baka university na post na bali tuanze kwa somo kwa kendere wes lakini ntomo kwa tikende kiyo korekana nera ali kurara otewana bana mbako tikende akarara tasoetie nyomba ili tuarengerete mwalio yagacha my father is alive na mama yete nere pwe komete nyomba yina makoti nyomba tuarengete kubekero mongi na ndo mongi na sababura opwenge jumonda aba mudu nangina yando banyor oke ine bako baba sinyo ko kakana yo mo ka bako na baba kine biya baba ntomo ko da tikende akiye ko na batinga even ekero mungu na ruro onko wetania ino ayo manyene ko ra no wata matuka mali ko ona ni mali to na mali ta chitia ngana kamoranje molemeti entu etolometi na bomogo cha kuna kunyore historia batebinga mwa kore teke somo ngara ero kende ko kwanya ndi tege ntoko nyenare nko kango na moirere lakini wana ai molemereri maliga ayi mwana kurera ngora igo molemereri eko era mwabwate ukorengeri kumorengereria lakini moigeti kumonyora abo umukorera ya mwarengerete wachukuu wako ni wengi nimewaona wengine tunajuana najua walipenda soso sana lakini sasa hayuko nataka mvumilie wajibu sana kuna siku moja wakati Yesu atakaporudi mtakutana soso kwa hiyo ni muombe sana mienendo yenu matendo yenu yamfae Yesu na atakapokuja mlaki Yesu mbinguni pamoja na soso najua vile wapendana omo iseke mbwate bureka ya mama sema kama Yupius mbasa makomo igo mama murugiteri etari yaye kanyorete na inchenka we family mbwata karasti na kwa nyaruka last asama juma 4 akarasti na kwa injina wete about the family kabisa lakini my mother iga bega sure
nga wo ikamo ke moya renge amur ke gitari aye ona na ba ko ko ri de ma mad nande kababu be imadi yikamfundise tabia esingi njanya njiti mono akaganja mono akabisira bakenda agira akagasalia bande bakuri endagira chinsa kiti oka wama ebe bibindi bya jire byande oka amonza liri ke yuko salinya no kukutora bada bosa igamwanje de mono so ninajua hata watu so sali wapenda sana wengi wenu waliwapenda sana lakini sasa yuko amepumzika tutamulasa siku ya leo lakini atakuja kufufuliwa Yesu atakapokuja kwa hivyo mvumilie sana molemerelie Kristo molemerelie imaete na mwa mwale na sana na utandika ukini na ya na bwa te birenge libia na mayaya gochasa lakini molemerelie sina mengi nataka nimalizie hapa lakini niwakumbushe kitu kimoja tu. John 14 verse 1 to 3 akiwa teba muchana chinkore chino umwegeni ya saa na njimonye gene asinyombe atata nero no mwe ubonge onye taribo angana abatebya ogenda ndi kubaroseriase konda agende kubaroseriase ninjiche naende ilinda sindinche na inwe mobo. Hiyo ni ahadi ya Yesu. Alipomaliza kazi yake ulimwenguni, aliwaahidi wanafunzi, alipowaangalia akaona sasa wa marafiki wake wadaje, akawaambia jambo la tumaini, wasifuata hiyo yote, bali muamini Mungu na muamini yeye mwenyewe Yesu, kwa sababu alipoenda kuandalia makao na atarudi kuwachukua nyumbani. Basi tumanyega bana baya saa ese wenye jinga kimumanyete buri mumanyete bana sana na ndiko nararira abantu mu ikoso ile kuya nalingo kuana lakini abatebi gente ke mona amanyire covid ya toletre ko ba twese karanga ke mu court twese karanga ke kwa nini itangazo ya Nyasaye nyiranguka sababu abira musabe Nyasaye abira wewe adiganye yeko erango cyane ushikara abira toja kuigwa chokyote ni nande yose gose barandi bande bose bakona kurandia ama kwarandi kwese enough nayo kuna cheki no mu Kristo na ndawe murandia nayo randia bande batarandikwa lakini nyakowaira yo ndako kurandikwa unakorandikwa siku ya neema ya Mungu kufungwa iko karibuni, iko karibu sana. Kwa hivyo tubuni, COVID inasema tu usipo tu awa wewe kubobe utaganga ameti utasabijindike Yesu gago chao kurira chana pamoja na shetani teba basure igose nyangi yo mwerio yo mongi na yusavio rale mwesipi ina abainyirie eira ya Yesu akagenda atabasha kumenya asimi chando obororo ama kweli Yesu abacha muri kitato ya sensi ariwe pigoro ya kuru saitani yakashika nganya sae bendi kitita sae no mope kali bobwa nchani lakini akaba Yesu ajita sensi ye akaurukia tato ye unaro munyamabira mangi omoremereri mono bobwa nchani uchandikire tabantu ogoikerania magani yabantonse n'obweni abantu uchandikire kero yorinenchara agakora amayonse nanda asukujenchi umuganito aganja koremereri umusaraba aso asundutwe akawashorukianga Yesu imabare umusaraba eretera kayanga abetera abayirie uri n'oborimo wali n'abato basoka umubeka buna abere tu aso umusaraba naked unakoigole naked Yesu akaremereri umusoko obwo asengenje yawo n'inchi niyo muganito chinchi ira ni kwa sembwerie ntangani abwate yoko totonga kumwe kaine njirende una Nyasaye una Yesu awurobetiare na into to kumenya obumavuye oroki obumwe asense elinde Yesu atanga asike nakitaganyite akoganyite abange twabere tyamakani twabere abakristo samarieta familias for many years lakini tana koroki mbu ya Yesu batanja bakora lakini kawa na ba Yesu tuli
Yesu alikuwa ni Yesu male mereria ulikuwa bera wogwanjani uchandike abantu okoranga michando montabu ate yaeriwe na ayona kyo kada ko migiriyo modo chimi chando ko mi chando ko ntumo sinde ni chimi chando wana Yesu inagani mugitiyo bwa ikona Yesu aganyete to oro kibwa ibweka ineri ya Yesu arugiti asimwanya abantu baminto Yesu agoshika mabra kubuja ngoni ntu aganyete Yesu anasubiri wametoka Nairobi. Wacha niwaambie, kaeni Nairobi, tenda yale mnatenda, lakini tabia zenu, mienendo yenu mtangaze Yesu. Ikiwa amtamtangaza, hiyo neema amekupatia itafungwa. Na ikifungwa itakitu na matendo yetu. Lakini kile sana kwa wanawa, takonga ina bantu. Yesu mwaka yonebi mbibia mbirigo round. Kwa hiyo binti birongo. Yesu abatangaza. Yawa tera yuno muwaso bwense, yuno monyo bwense. Yurango buno monyo, abango buno mwaso. Elinda abantu ko bakora no kwana, uno akora, uno amanyate, ara ngama ino montoyo is possessed with Jesus. The spirit of Jesus is in him or in her. Elinda abantu bamora Yesu buya. Aba mintaba mwati yaire. Esabasi. Yora abalende nanda abalemi buya akora ku Yesu mwana Nyasaye uri mwanjete nandi mokora era nare kubatigera ambasabere saba seni nanda abalemi mongina ro tumokire nanda tirano tumokire muikira neti birimo abaneri muikira ni asale lakini bona kinga kijanyoli gisara naje amagani mwabwa atasale nero raikira ni byose asimule abalende nanda abaseni nanda abalemi kinga kijonse abayiri mwase pimwacha tusari abatu wale koibwera sana ukubeko na familia mwesi sabase bona injire ndi family tokora masako tokure tokana ju barandi bali bona jinga kijitu na jeje mwesi mjua barandi wala tungati kujeni sasa ndio tunaomba nafasi yetu hakupata mabarandi ba mintosi tuna upiri lakini ntunya ari kingati abana ari konyara jinga kinyandirikare iro mondo kwane iro mondo kwane na uganeti ando osa remi family lakini okora kana kwenu kwenye sasa mahali mko fanyeni kazi ya Mungu akirudi tukutane mbinguni sawa sana njungu omorandi nara ndeta sabe no yo masaba kurwas sema jinde mbare toria radio yo itoyo asabe ande ngori obosaba kurwan sema ndiki mwiti uri wajaja sa yo tebire chuwa no woche chuwa mosabe banga Basi tikatosabe wafariji neema yako Bwana ikawatoshe ili Bwana hata na neno lako ambalo limepita lipate nafasi mioyoni mwao na wafarijike wajue ya kwamba hili limetendeka kwa kuamini na utegemeo na msaada katika maisha wanapobaki katika hii jamii wafunge katika mioyo yao na neema yako na roho wako wafariji na kuongoza tenda mapenzi yako na jina lako litukuzwe umewaja mikononi mwako watende mema kila siku na kila wakati wakuona wewe na zaidi wafarijike mioyoni mwao. Nyumba ya Bwana tukemini nimesikia umetenda katika jina kuu la Yesu uliye Bwana Mwokozi tumeomba na kuamini. Amen. Tuombe. Baba na Mungu wetu, asante kwa kipaji cha uzima. Tumejipata tukiwa hai sio kwa nguvu zetu, ni sababu ya neema na upendo wako. Asante Baba, pale deni wazazi wetu waliasi, ukatuma mwana wako wa kipekee akalipa gharama ya deni kwa damu yake iliyomwagika msalabani. Sasa tumekombolewa sababu ya neema. Tumekusanyika hapa na tunakushukuru vile tulianza, tulikuomba na hii masisi ya mama mpendwa, tuomba ya kwamba umeshikilia na sehemu ambayo imebaki tumeiweka mikononi mwako.
Familia tuiweka mikononi mwako, ifunike na damu yako, na zaidi ya yote uwape tumaini na sidi mauti. Kama kuna mmoja ambaye hajakubali na kutengeneza mienendo yake hata kwa kusanyiko hapa, kila mmoja mahali ambapo sauti inafika, mwandae na Roho wako Mtakatifu asimpatie amani hadi akuweukie na kubadilika kutoka mienendo. Ishara ya dunia imetuonyesha unarudi mawinguni mara ya pili. Baba, tuomba ya kwamba kama kuna wenzetu wengine hata tumekaa ama kutenda kinyume na mapenzi yako na vile jinsi ambavyo tunavyokaa, tuomba ya kwamba tubadilike. Unaporudi ama kabla urudi, Baba, tupumzike. Unaporudi tukurudi mawinguni tuende kupumzika. Kuna wengine tunapomaliza wanasafiri, Baba, ask your mercy. Na zaidi ya yote Baba, pengo ambao mama ameondoka, tuomba ufariki familia. Sehemu ambayo imebaki ya kufariki kwa kutoa, Baba, tuomba uguse kila mmoja ili tutoe kwa moyo na kusimama na familia. Hebu mapenzi yako yatimie, na tumeomba tukiamini kupitia jina safi la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Ono diamona olenga libasane saba seni saba lende nande ntona go saba ntura akore muyego imaeti na kingo kora sangiriro ngo na kingo kora sangiriro ngo imo bande detection no kara jemo uta karanso matevire ona ta gete igo mwamwe nyaka te chebenga na kosi problem moma nete unangoja na akora enalete na ende negera abantu mwabaire mwatorekire onde tayo sadore nando onde tayo ga otamma edinya sa nando onde tayo ga otamma sambe ebuko onde binga abantu abanyadini bekene koja gitu abanyadini bekene na abantu nande bagokora Nyasaye asinjira yekene bari bakogenda asoboko ngubwabeire asaba bura kabare ekindakana kyatigeire abakonya asoboko ngubwabo kwanta abuna bunya sako makina bakolire mirimo yaye emiya agwako makerie ari mekutane yende yansi yende moko na gojangerana lakini asoboko ngubwabeire okogenda okwarambura okoboko asa guita boko kuna ndo tenga kwa moja lakini asa ko gendo ringane tyo ko boko gosimo kuna gosira nayo tyo sirumambia agwani sana bako ligereria okora buna okora ngo enare ko irari bageri asa gusangelero ngoli elinde twensi bali mubwate morete ande eline nyasa oyuna na mwegeire no kweli na nonya nakakwara ko lindo bikwaru asa okubebule asa abana banyasaye banyondo bakombanyore chingu asa ndakuyurira kalenjera kande ande kwanyora saidi ngotoru abutambe enalete kiempora acha Melisadet umayo mwalimu ororo 150 ebundi yaye ya musindikire na misiri asaka kwa sini basi bono inchu ase ni tayo tene ntoga ndege kwa ndori ko karansa mono na bintu ate abo mo karansa igomo familie angase ndango osentango tango dada wana kwa ebo mo ko stand up bali mo leanga inu njugo chana ko batebi saba sini George bali mo bado binaende ko bato ko karansa te ko akana sini kun saba sini danga kwaya aya baranyi yero mo na go sangriya rike ko era bangi mbango jago kya bali mo leanga inure etana ni mo ida na mo atere karansa tora re family kurmawe mo genda saba sini Joni andamo mwanzie ya tano famuseni inchu
Jure tare ta muriane ga. Abaya tati tuwezi muriane ba pes daka ya oyero nguria se family. Ya sara sini muka erete ya. Aya murese injura na ko ta ya sara sini. Kana da ko ko sini wa. Nanjini mukwana ko sini we ende ya sara na erete ko sini ko agachi. Ore miro sara sini. Ajinguru abana Allah bani ajinguru bayra nani skuru ko orjire. Sara sini. Barikiwe sana. Awaleta geliori makio. Sara sini. Usiniwe sokoro. Sara me interesa ibi. Imeenda kwa moteri. Sara sini. Barikiwe. Sara sini kuna moko na wocha. Eta wocha na sara sini. Barikiwe mamenteria kabisa muri mirua. Sana sini. Sana kula mentere binge. Sara sini musiniwe. Barikiwe sana na sara sini. Barikiwe ayo buate. Kuna muri awa tara jinguru sara sini barikiwe sana sara sini barikiwe sana ya sara sini musiniwe sana sara sini musiniwe akudi sara sini abana sara sini wensi kodi wamwana sara sini kama ndio mbara iba bataraika irang oleh mashini ya motera bagi sana. Mungu awabariki. Irang bas iwa bagi na mocha ise yetiamba irani mesaba sini mwasi asoko rukweno andi momenteru mono igato sabo bona senge sadaka na wali bako na koleta to tiranga kwa sabi stiri na bongo sabira na koleta to sabe tunaomba toire ngora mocha nuta atanya sai ya mona senge yense igatware ngenyangi ya Yusabia umego yo gendere buya ni sadaka ya ruru na bana ba senge abana ba igeri banyole chinguru cyo kore mirimo yabo cyosyo pero yo mo na boko boko kwaye go cha se saniye uno wateba museseni aseni guna maseni wa bene ndo bwate ko gani wo korwa wenda kuligendera yo korwa useni nera ruwe asenge yaba ge ko nere mirimo wancha yo kana tinta kana cha tigaire waba konya sabo ko bwabo nere mirimo kwa tete ono to send twins ando torende ayako bwati ubuya bwabo kake nekaro to ko re familia tigaire useni kwa sababu sasa itali jeni Yesu Kristo mtolito amen. Join. Santai. Hermano Santai. Marawembia era marasini no mani family how are you babod eto mimo rogano ga ko yesu ngati ke ko baika nege komiti yamono yanga ina bayi asoko tukwati simi ya makokade oh yo radio mama wana leo play the beat
eliete dieta arabun tigir maranga aba obuyene womongi na mama na waktu di luar ini bersama dia tangkur ku hari ini kemuma injo umromo ko tiga ida kan figur orang tua sang biyamore nande nak ngapa mereka ngapa nawe biyamore nande asam dia tanggur kovan server marro macam nakawati memang nyoraya Cemenya itu datang dari Minchach, cuma Malaysia, bisa paskuan, kuasa paskuan, enggak carangkai. Juga buat awan-awan, apa bro? Mana aku rakupel dan marah. Biar. Oh, kalau mau buat itu. Aku ruku enak, ratu plastik dong. Aku abang juga nyesal. Masa semua apa yang aku mau nanya. Kabur, menyerap katuma itu percaya saya anda, cuma Yusabia, kenapa itu Yusabia? Utaya asukake. Ini tu anu mana anda mukti? Kita macam tu mana? Muara bersih cawa tete. Guraka ada tu macam lagi. Mula gitu nyampu. Kesimua mete. Iwa mama tu, abang dia sekolah kuani. Aku mana dia diana mana ni? Nama mana Italia kamu kuani? Akamaya abacho kurwaye ndio muno yo ngomuntu n'ibiko abantu bomunena bakena bana bakwandike asante sana kwa samarita na ile ondiege wewe nyambu koromenye tuzo takwame ndimo pasta ngomuntu na tugo morando ase family morando sebuki gorandi alimenyinkwa mara na pusho bwana na walenga na barabara awanga kanya mana awanta yindi bagawe ko wakiram bomano pusho sarara jaman pletas let me appreciate for what you did and my fellow pastors and reverend who came last time for that church ga chese to kandi mono ga changi bomano ngatu jaro to ba statue Masani ba mama ko bakwani biya more Marieta Samuel Yugi endo mumuro gatatu ngamo yoralize twanjaine nibona mwanjete niga nganjete lakini yorali egente kenene mutunyora masabo tutwaro bwanjane n'abana b'amaminto kuna twabwate kuru maila ine familia ne uyu nero mu muromo nene akuru ku maroro ere ndogete tata oyo akuru kusara akuru hope joy babuka oyo gatatu mokogoti kwa imani akuru ku Iram Obiero my father in law no uyu nero mongi none akuru kusara kwambuka abagukwana abakwani bindi ya mala sogo tarafa Akan ini biar mana? Family anes pagoja.
Familia ane ere mucha komonne romonne akrukurutu nyaboke barang oyo nyaboke ne ya oya akruku Danieli marro marang iyaga oyo omoke igakruku Debora mora iriwo no lisangirons iga nadia amanara lisangirons o family ane my wife Esther Sarange arueto mochuo nyam oyenere omongna kwera kokwa abasani ba mama ko bakwani mbia kindo tinginda kwana mama na mwatete ekiagera mama kurusito gantige tinginda stano 7 kama kutanga maumara kabana mwiri tuna ngomiko nande nasenya itali asama ukane ekera alikorara akaboka itaboka ngesaone yesa na manyete Yesu naro kama ndikona batebe basani ba mama asema kwenda mwende bia wangendelea kusabira ekiagera ekiranye kinekerho muna intokingo yo ekera mama akwate ndio mwana mwende sababu ndi Wantu yankule je koro Thomas Onsare ncho mungoro manene marehemu mongi non kadia na gong ki buang ika na nyora Yusavia mumuro no mona kadia ka Nairobi di bagalia mu minete kirin ton mogeni ko ka vero mukandu ga sokira ke obwatugo narakamba Truvena obwatu na bakalia engi nerwa gete kama gotali kuswa kurwalia abane nobara oyo nogara oyo nimbaka oko waira ni ngono asibuko tuwasima tuwasili pakali tukuri aroro ni turora uko bana ko ndibade ko nyayo mutuma wanga bono oyo nero katubwa ka bale tuemisina oyugi tuwanere moe ibara abakwani ekeni ya Samuel Darakwan my mom olia e familia nene lakini mongno olia e bali na mama arba yangu ikaransa kitanda banya kugamba wiya mane kararwalete ero kore mimi mom do you have something no what can do apa
otebire tobam itangani ndara kwana kendi yons oyo minto onyodi umuromo oitonka Samuel nga yanda ku engo kora kora Enviamos bairi abasani abamate bairi bekinkira n'abasani bari baba Nairobi abandi barukinse nabo otoko bakira biya warore biya la eso de tapotro mo ndanya ne wotro mo aki eso que jiji kia ele mbiamo no twatire mbiamo etoko baire ne mbiamo mwezi mwato bwate si asikintirao etangani koida nirie familia pito nzongo omugaka n'abana baye n'omonda ebawundwete n'omong'ina narwarete twengeru mbatemete gotubwatesi bono iga batubwatesi bakemera obiri omong'ina yaera buya none ekigali kyatoibete bamenta ng'akimoko baira nehesabu miamu ekikanisa kyaitu abarisia kanisa ye camp center ya Boronyi Boronyi church omoko n'ekinde tokubairira nimbia mono mwatoikange ekama babeta kurwara n'abaminto ase community batoikange mono ereto abwate emechando abarayi baito mbali uno yomitabo oyo minto magang n'abanda no oyo minto penyo kabwere monsi amba toikange n'abaraya twabaire nimbia mono n'abali mubaito bechisema alpasta kubamonase ekanisa elia umulisia umupasta ndiye kyakora elia meyinkwa tokubaira nimbia mono WhatsApp group tokubaira nimbia mono asema tema gotosira asoburemwe rutwabwate nane kanyora none familia ito tokubaira nimbia mono abana baito bakubase familia nane barwase WhatsApp eventeke ekyo eketalinde oinjeri yanda enene asogo tosira asensemenen boyo etoko ireneria bali tuba batubwatesia bakarana bana batara banyura mache toko irene biamono yasa abiga kwasina boyo etoko ireneria abantu bose kwa chunga batubwatesia sichinga kichonzi asama sabo nase ebitoki yasabara ni obisi onantense amoyo moeria omonnominto twatemye kumugwanira arware teke ekiara na neri ote likanya komenta agwena nabara nanto muirani wana agaikera akona chwanza ase byara bitatu akaira na akaba na agwena nane mwandire azana akaira na asigaza nanda akarwara nanda ekereika akaita kama chwa seri rukurunze ekera anachirwa seri rukurunze nostres ya soete birengere bigaso ekyagrante tegasi yae akabwe akarunya gitari agachanka lakini tokarane birengere byaye akunya kwebona makigasi yane gochiko boigo akairana ekera chita gatras tukamoirania ekera tuamoirania agachiko akangusana nguchikoira nare tieta nandi nabo mamo mintaruara ndio teria musumbwete terio ria moita lakini okuza abana ba mintu bonse mbatema kumurwandirira kiro monto atama kumurwandirira kiro monto no abana una bankonyorwa babonsi pia kumonto ni yango tema ekero mwana nyoru oretera mamesa kwa moise komito ekere wiki tanko machaga omong'ina taindagira ya mubura osetwa mutwara wiki akoeta maguta esukari nande taraera ekera amya konyora chibese chobatu ere njengo kora litu ama tukabere obwato ore bintu nando bage familia ngibi igo otemile nano oteme koreta abana baye morochi na barabe kanisa ase bigwango mbali tubata balisi babero mo pasta tubwate mo deacon
igo nyas omong noyo otemire nani tango koiberina ekarore bobe na ko gatebi abu ngako igo nyasaye yabaseni aba minto to gwaterana nabayiri bayito byamanase o chasere tukulia mama nani mbiyamone tiagra mwa baba toere kwacha chinza cherete lakini mwa toere ile buya eyo kwa kino mongo mito mamanchete nyasa abaseni mbiyamone wako genda mutoirira maiga mbiyamone yamono kuna tore igo kambora nche tugatokoro gusaba togokoro gusaba bari besa application ya baminto bibando mwanda bata tokoroka uduma cards gachira chinyinge oikananda atumieri kondo ya semincho kubarangeria koigwete naye nganoire rowe mino nato ade moiboire komo baminto ncho somogambi tanya kubogoria bintu biritomo elinde tomo gusui aseni njo kuira uduma card chiya chichake gutangazwa na serikali na akititaye tugutumeka tosabe omache mwancho tata nyasaye mugarwete asachira ukutore moyo ntutoracho twatigire amate yaso kubakwa maokao twatigire abari baye bakirenge ncheke rarware tasa maokao kero bakumunyora bakorra nyasaye kubera kono monene kero mugando yora irana chinka chiabo kuba mabirija echinjira ubakonye nekero baraike biya otobaye gukoinyora gwatura abumochio yasobosaba baraire bakirenge nchaba kwanira asingincho gusira emeroberi yawo eyakora kasingeye noboremu mona twabagana iria mayana barabo mugambo ito yotoromera iriko wa muna intugese twachagete na wike kerengeke karo chukora sense mayaye twomobekira sokubwa kwa maokao aba muna intu ikomayo asirita deso moboria amen aba murabari barenga sike bwari mo ikishiringi chimibere chiatige tuga murwase kamera chakuno kireta iwe bakira uiwe yetali au nari kunya gukwana ngora kono ntoli gukwana ne sauti anane moro ugo ikiri uginse ande moro rusi oni ukira box speaker kiera bantu bara to distau bari ba ko ndero mamui kaoja basirie kuru dia mono akori muna toko na ukwana iga o minta benatre nao kwana ngomwana oye chirare buchi kuna toko na ukwana maranga ga kuna ukwana kirigese naroro wikari ne gari ibara mona intwe umwana okuru skini simichira ochira ya sabura tara irane gocha na bago tukwani bari bara taribo ndio na wari na intwe atume mukartisha Kero monta tegara atwatirira nyumba ategara utuma yao iyo mwana tegara mumuirere iyo kwa uwe yaya namukota namwa